Dan ini adalah Silek Sirup, sirup herbal obat batuk yang cocok untuk ibu hamil dan menyusui. Obat ini merupakan obat batuk yang mengandung gabungan ramuan bahan-bahan yang sudah lama dikenal guna mencairkan lendir yang melekat pada saluran nafas, sehingga lendir mudah untuk dikeluarkan. Obat ini mengandung Thymus vulgaris, Primula veris, Althea officinalis, Drosera ramentasi, dan Thymus serpyllum. Obat ini dapat membantu meredakan batuk berdahak, membantu melegakan tenggorokan dan pilek. Obat ini sangat cocok digunakan untuk ibu hamil dan menyusui. Sebelum membeli obat, cek dulu expiry date-nya agar aman untuk digunakan. Dan jangan lupa kocok dahulu sebelum digunakan. Semoga bermanfaat dan salam sehat untuk semuanya.